Buyırsın, ázizler, buyırsın, usınday paket lifttan kirip kelesiz da, usınday keń úy, zor úy, ájayıp úy sizdi kútpekte. Altınshı etaj, eki xanalı kvartira videoda. Ne zatqa kózimiz túsip tur, hámmesi qalatuǵın kvartira. Allanıń bergen keńshiligin jaqsı kóretuǵın bárshe-bárshege nesip etsin deymiz. Res prokuraturanıń qarama-qarsı tárepi boladı. Zor lokaciya, ájayıp imkaniyatlardıń biri. Taza hawalı boladı, altınshı etajda taza hawa boladı. Jerge qaraǵanda, ekinshi, úshinshi etajlarǵa qaraǵanda salqın boladı, ózgeshe boladı. 90 kodı menen 400, keshiresiz, 723 30 15 hám de 91 kodı menen 374 20 55 nomerine baylanısıw arqalı 488 million som payǵazı bar, qaytımı bar, izinde krediti joq degen kvartiranı satıp alıwdıń barlıq jolların kóresiz. Layk basıp, jaqın adamlarımızǵa jiberip qoyamız ya ózlerimiz satıp alamız. Bunnan keyingi siz kútken, ańsaǵan videolarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.